yuɣal-d inu, ça va. Ça va, merci. Acu? Ami tura tekker ara. Teqqerseḍ. Nenna-k tekker à 6 heures du matin, tesseww tamsut, tessared leḥwal, tseyyeq, tura atan ar lefṭur. Nekk i d-yettekkren lawan-a. Wi k-yeḥkan isem 12 mazal ur kkireɣ ara akk seg wusu. Si 6 n ṣṣbeḥ i tekker yerna d yessewwen tamsut. Nekk si ṣṣbeḥ ad ssakayeɣ xerṣum ad kkreɣ ad d-ɛawen ad tessired leḥwal, attan d 12 mazal tettemririɣ deg wusu, ad k-as-mleɣ. Awi-d sani, awi-d sani, neɣ tamsut-agi n uẓidet, ur tettsetḥi ara, attan d 12 mazal tettemririɣ deg wusu, annect n yilef, si ṣṣbeḥ mi d-ssawaleɣ xerṣum ad d-ɛawneḍ neɣ ad tessirdeḍ leḥwal neɣ ad teggummaḍ ad tekkreḍ. Ur tettsetḥiḍ ara, meɛna tessewweḍ-iyi-d lefṭur. D acu i d-tessewweḍ, tiɛesbanin neɣ tarkuct? Ad tbelɛeḍ mmi-s n medden, aql-i seyqeɣ, aql-i ssardeɣ, aql-i. Ihi d kemm i taqcict tamezwarut ara yessewwen tamsut deg wusu. Ihi tḥerceḍ. Ur tettsetḥiḍ ara, ad kem-yawi s axxam-is azekka-nni ay d-uɣaleɣ, ad tbelɛeḍ dagi aqcic meskin. Ay, acu tesxerrifeḍ a yemma, acu temsut ula d kemm ad txerwiḍeɣ kan weḥd-i. Yemma, ur kem-id-ɛawneɣ ara, mačči tura i d-uɣaleɣ si tkuzit, mačči akken i nexdem tamsut, mačči i d-ffɣeɣ si tkuzit akken i ttɛawaneɣ si ṣṣbeḥ neɣ xaṭi. Ad bruɣ ass-a, ad bruɣ. Tfeḍḥ-iyi-d yemma, j'espère kan ur d-yesli ara kullec k-id-tenna. Allô, a mon bébé d'amour. Ini-yi-d, rǧu ad k-id-sfehmeɣ, s'il te plaît, Zini, rǧu ad k-id-sfehmeɣ. Xaṭi, wellah, à 6 heures du matin i kkreɣ. À 6 heures du matin i kkreɣ, ssewweɣ tamsut, xedmeɣ lménage, ssardeɣ leḥwal. Xaṭi, neɣ nniɣ-ak yemma tettdikuni des fois. Xaṭi, Zini, ma tebɣiḍ ad xedmeɣ les photos n temsut, les photos n lefṭur-agi umi yerra, tura ad twaliḍ. Ma tebɣiḍ ad xedmeɣ les photos s les preuves, rǧu. Rǧu ad xedmeɣ les photos, tura ad twaliḍ. Kiyya lehḍra. Acu? Muqel. Yekupi-d fell-i. Yerbeḥ. Ad ssiwleɣ i Ṣuraya amar ad yi-tṣebber ciṭuḥ. Rfed a yemma, yemma, rfed. Allô, bonjour Asu, ça va? Ça va pas, ukan ça va, ur m-ssawaleɣ ara. Imagine acu i yi-d-yeḍran ass-a. Yessawel-iyi-d Maziɣ llina, yenna-yi acu txeddmeḍ i tura, ɛni mazal-ikem teṭṭseḍ? Nniɣ-as jamais, kkreɣ à 6 heures du matin, ssewweɣ tamsut, ssewweɣ lefṭur, bdiɣ sxerwiḍeɣ-as-d akk, ẓriɣ amek nesxurruḍ nekkenti. Mbeɛd tesla-yi-d yemma, truḥ-d tesbehdel-iyi-d akk, tenna-yi kemm ur tettekkreḍ ara seg wusu, ahat yemɣi-d leḥcic seddaw-am, acu tesxerwiḍeḍ, tamsut et tout, anda akka tella temsut-agi? Netta yesla-d akk, tessared-iyi, netta yesla-d akk si ɛammi zdat. Mbeɛd zeɛma syiɣ ad nekreɣ, syiɣ ad beddleɣ asujet, neɣ ad s-hedreɣ et tout. Yenna-yi teẓriḍ acu am iniɣ a leɛmer, ruḥ qbel ad tekkseḍ leḥcic-nni seddaw-am. Yenna-yi ɛewjen ifassen-im, terniḍ lekdeb sufella. Yesbehdel-iyi-d akk, tura yeǧǧa-yi. Acu tenniḍ, yezmer ad d-yuɣal? Tu penses pas? Neɣ yemma-m, ula d nekk mi yessawlen i kemm qqerṣeɣ.